Ведомствоты хсӕн къамисы ӕмбырды та дзырдтой Цӕгат Ирыстоны социалон-экономикон рӕзты 2030 азмӕ стратегийы тыххӕй. Разамынд ын лӕвӕрдта вице-премьер Фадзайты Ӕхсарбег. Ныхас кодтой ӕхсӕнадон дискусситы рӕстӕг ахуырад, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ культурӕйы фӕлгӕты архайджытӕм цавӕр хъуыдытӕ ӕмӕ курдиӕттӕ фӕзынд, ууыл. Сӕйрагдӕр ӕнӕниздзинады тыххӕй. 2030 азмӕ нӕ республикӕйы хъуамӕ сырӕза нырыккон технологитӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм медицинон къабаз. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг фылдӕр ӕргом аздахдзысты ӕппӕт цӕрджыты диспансеризацийӕн сӕрмагонд системӕмӕ саразыныл. Цӕгат Ирыстоны ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министр Годжысаты Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, интернеты бастдзинады фӕрцы хуыздӕр медицинон уагдӕтты кусджытимӕ хъӕуы ӕмгуыстадыл бакусын. Цӕмӕй ахӕм авналӕнтӕ республикӕйы районты дӕр уа, уый тыххӕй сифтонг кӕндзысты хӕрзхъӕд бастдзинад. Ныридӕгӕн ацы аз хъуамӕ Цӕгат Ирыстоны фӕзына мобилон фелсырон-акушерон пункт, цӕмӕй хӕххон хъӕутӕм дӕр цӕуа. Уымӕй уӕлдай ма кусын райдайдзӕн санитарон хӕдтӕхӕг дӕр.